Horas, Tuan Musa. Bere. Bege, bege, bege. Horas. Bege, hulak. Bege, hulak. Isi ma jo pahundul berengku na burju. Lota sadari on, i ma na tangkas di gokhon dohot joujoumuna, na sahat tu hami tulang ni umakmon. Tahu ya? Ya. Marhite i, di na tangkas so manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona, hami angka tulangmu, ompungmu, dohot tahe marlas ni roha, na sada tangiang pangidoan do hami tu Amanta na martua Debata di ulaonta sadari on, di haroronami, asa anggiat basa Amanta na martua Debata jouonnami, dipasahat di hot dalan ni pasupasuna, marhite hagabeon di situbu ni anak, di situbu ni boru, didok natuatua, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan bungabunga, tubuan anak ma tong ho dohot ho bere, tubuan boru, tung tangkas ma tong donganmuna sahat saur matua. Marhite i ma dison huboan hami do dalan ni tangiangnami. Adia, baconot so, marsubuan rombongan na be hita. Dalan ni tangiangnami do on, parhitean do on anggo ulos on. Anggiat ma tu ari na mangihut on, ulos sitorop rambu naeng pasahatonnami tu ho, manompi anak ma on tong, manompi boru, tu ari na mangihut on pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Dohononnami ma songon dok ni situatua, asa sihata sitolong ma batu na godang sampe tua. Tangiangnami, simbur ma tong tu ari na mangihut tubuhononmu dakdanak laho magodang, pengpeng saur matua ma angka na matua. Emma tutu. Emma tutu. Asa bintang ma na rumiris sangkup ni ombun na sumorop di dolok i Purbatua. Situbuhon anak tongtong ho riris, boru torop, tung tangkas ma tong donganmu sahat saur matua. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, tangkasan do pasahatonnami ulos dalan tangiangnami on, tu joloan ni ari on, sahat ma tong ho horas jala mangampu panggabean. Amang pande musiknami. Santabi ulos, Amang Raja Bolon. Hanya bagimu, Tuhan. Gabe mauliate. Tondi hami sitio-tio, laho sipanungkun puasa hata. Horas, horas, horas. Kepada Musa dan Boru Sirait, selalu menjadi keluarga yang bahagialah. Agar Tuhan selalu memberikan kebahagiaan kepada kalian, ya. Segera saja Tuhan yang menjadi tulang. Terima kasih. Sidohononku tu bere do, bere baoa dohot tu borungku. Bere hasian, mauliate ma di Tuhanta. Tongon di ari na uli, di ari na denggan on, nunga dijalo damang be pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhitehite huria i. Tangkas do huboto hami bere, jolma na burju do ho. Ho do diparnipinipihon ibotongkon na saleleng on. Jadi pangidoanku tu ho, nunga saut be borungkon boru Sirait on na gabe parsombuk bolonmu. Ingkon burju ho marsimatua. Ingkon gabe hela na burju ho di marga Sirait. Sibuat sangap, sibuat tua tu angka tingki na naeng ro. Laos songon i do nang dohononku tu ho boru. Ingkon burju ho marsimatua. Anggap ma on ibotongkon gabe dos songon omak sandiri. Holan ho do amang dipasupasu Tuhan ianakhon ni ibotongkon. Jadi molo burju ho amang tu marga Sirait, pasti borungkon pe burju ma marsimatua. Jadi ingkon timbal balik do. Ndang boi holan borungkon burju marsimatua. Ingkon dohot do ho amang burju marsimatua. Asa rap burju hamu na dua marnatuatua. Jadi tangiang nami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma gabe keluarga na berbahagia hamu di jolo ni torop jolma. Gabe jolma sitiruon hamu tu angka tingki na naeng ro. Anggiat ma songon tangiang nami, gabe hela na burju, sibuat sangap, sibuat tua ho di tongatonga ni keluarga besar marga Sirait, borungkon gabe parumaen na burju, sibuat sangap, sibuat tua di tongatonga ni keluarga besar marga Sipahutar. Na olo gabe ma hamu na dua, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan bungabunga, tubuan anak, tubuan boru, donganta na tangkas sahat tu na saur matua. Ima tutu tulang. Ito na burju. Mauliate ma di Tuhanta. Nunga sahat be na pinarsinta ni rohami. Rap martangiang ma tu hita tu Tuhanta. Asa anggiat dipasupasu Tuhanta on bere nami on dohot boru nami on. Gabe keluarga na bahagia, tangiang nami tu Tuhanta. Asa anggiat tu angka tingki na naeng ro, dapot ma songon hata ni situatua, batahi ni parmahan, peak di galugalu. Songon on taon ni tangkas nasida mangabingabing anak dua baju, gabe pahompu sibuat tua, sibuat goar di ho tu angka tingki na naeng ro. Ima tutu tulang. Jadi molo tung songon i pe jempek hata sian hami, ditambai anggingku ma, las ma roha ni badanta, las roha ni tondinta. Asa songon Manang di Tuhan. Di hamuna amangboru nami, boru nami Sipahutar. Las do roha nami, apala di tingki on jala marolopolop tondi nami. Ima di gokhon dohot joujoumuna di na marhasohotan berengkon. Jadi alani i antong tu hamu keluarga Sipahutar, nang songon i tu ibotongku, Ganjang ma umurmuna jala dapotan parsaulian. Songon hata ni umpama ma dohononku. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat taulahon ulaonta apala di tingki on, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Jadi kepada Musa dan boru saya ya, boru Sirait, tulang senang. Saya enggak tak pernah huboto pasal aha, ma banyak ini. Jadi itu yang pertama, tulang senang atas pernikahan kalian ini. Jadi tu berengku dohot tu borungku, jadilah menjadi keluarga yang baik, keluarga yang sakinah, takut akan Tuhan, dan keluarga yang takut akan Tuhan. Saya juga sangat senang ya. Jadi nanti songon na nidok ni anggi parhundul nami nangkaning Sirait, molo di jabu gabe boru Hombing ma ate. Jarang, udah pernah juga dari rumah ya. Langsung saya senang itu. Jadi itu yang mungkin bisa kami katakan pada saat ini. Keluarga tulang semua senang akan pernikahan. Doa kami, harapan kami, cita-cita kami, semoga kalian keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan. Molo umpama annon sakalak pe. Jadi nga boi rasana on. Ia dohononku, sai gabe ma ho jala horas. Tangkas do gokhon dohot jojong tu hami. Di tingki na salpu, holan hubereng undangan i las rohangku. Marolopolop tondingku. Tahe na disangkap ni rohanami na saleleng on dipatudu Debata do apala di tingki on. Sehat ma ho ito, horas ma ho ito, songon nidok ni situatua ma dohononku. Andor halungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma inna patogutogu horbo. Pepeng sarimatua ma ho ito, diurupi Debata, diramoti Debata, sahat tu na manogunogu pahompu. Jadi di ho berengku, songon i nang di ho. Molo huceritahon annon mungkin sajam on do hita selesai. Jadi na dulu rap do hami di tingki jabu ni ito on, metmet do ibana, sapodoman do hami di jabu ni ito on sebelum lahir pun, na di jolo ni ito on. Alani bere huboto tangkas do molo berengku bere na burju, na burju marnatuatua, na burju angka na marsihaholongan, angka tu Sipahutar, na burju di adopan ni Tuhanta Debata. Ni on tingki on nunga dipatudu Debata be di ho gabe parsonduk bolonmu, boru nami, boru Sirait. Boru, toho nangkaning nidok ni angka naung jumolo nangkin abang nami, hot jabu i hot margulanggulang, boru ni ise pe dialap berengkon, tong do boru Sihombing. Jadi boru dohot ho bere, songon dohononku ma, sai dipatudu Debata ma angka cita-citamu ma, jumpang ma angka niluluanmuna. Songon na nidok ni situatua ma dohononku, nipantik bujur tu topi ni robean, tu dia pe hamu parsaripeonmu mangalangka, sai dapot ma parsaulian. Bagot ni Purbatua, bagot na marijuk, bagot ni Purbatua, asi roha ni Debata, sai tubuan anak ma hamu, anak na bisuk dohot boru sibuat tua. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Satongkin nai pasahaton nami ma na ulos panggomgom. Asi ma roha ni Debata, sai Tuhanta ma na manggomgom, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi, lae, na jalo pardongan saripeon sian bagas ni Tuhanta. Semoga ma keluarga na bahagia, keluarga na dipasangapi Tuhan, nang songon i keluarga na mangkabiari Tuhan di tonga-tonga ni keluarga Sipahutar nang di tonga-tonga ni keluarga Sirait. Sai anggiat ma tutu di tangiang nang di sude angka hata, sai Tuhanta ma na mamasu-masu. Botima, mauliate. Jadi, ima sijalo titi marangkup. Baen hamu ma na hibur-hibur i, marsambung tali. Mauliate. Molo tung so sadia pe na laos dohonon nami, ndang na uhum nami na so sadia tulang. Martangiang ma raja i tu angka ari na naeng ro, asa boi adong angka pansarian nami lobi ganda angka partangiangan nami maradophon hamu angka raja nami. Jadi molo tung songon on pe di paharoro nami angka tulang na basa, halashon ma dohot denggan, songon i ma elek nami tulang na basa. Gabe tulang. Nga, jalan ma. pe na boi tarbaen angka pargellengon. Julak-julak na i binaen tu jabu-jabu. Tangiang nami tu Amanta na martua di basa. Sahat dohonon nami ma i tu hamu. Asa tutu ma i. Sude tangiang pangidoan nami dipasahat Debata ma i tu hamu. Sai unang muba, sai unang muba. Amang parmusik nami. Asa hupaboa hami bere nami on. Boanon nami ma sahat ma tu nami. Baen damang na botak. Air kehidupan. Dia ma mual dapotonmuna, dia ma acaramuna. Dia ma acaramuna. Bir. Bir, bir. Horas, horas. Horas, horas. Horas, salam lah horasnya. Horas. Horas. Bisa dibuka itu. Ya.